Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Енре республика Пуҫлӑхӗн тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен суйлавӗ иртет. Ҫавна май политика пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ тапхӑр пуҫланчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев республикӑн тӗп суйлав комиссине документсем тӑратакансенчен пӗрремӗш кандидат пулчӗ. Ҫавӑн пекех коммунистсенчен Валентин Шурчанов, Справедливая Россия партирен Олег Николаев, Яблоко партирен Владислав Аркадьев, Альянс зеленых и социал-демократов партирен Юрий Малов, Пенсионеры России партирен Валерий Сапожников, ЛДПРтан Константин Субботин кирлӗ хутсене пама ӗлкӗрнӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн республика Пуҫлӑхӗн суйлавне хутшӑнаканӑн Федераци Канашӗн пайташӗ пулма сӗнсе виҫӗ кандидата палӑртмалла. Михаил Игнатьев ҫак должноҫа Чӑваш Республикин пӗрремӗш президентне Николай Федорова, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене Николай Николаевпа Елена Николаевӑна сӗннӗ. Малалла вара Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсен хӑйсене вырӑнти хӑйтытӑмлӑх депутачӗсем шаннине ҫирӗплетмелле, 280 ҫынна алӑ пустармалла. Ун хыҫҫӑн вӗсемшӗн суйлав кӗрешӗвне тухма ҫул уҫӑлать. Министрсен кабинечӗ паян ытларах республика саккунӗсене улшӑнусемпе хушӑмсем кӗртессипе ӗҫлерӗ. Ҫавӑн пекех халӑх пурнӑҫне лайӑхлатмалли тӗрлӗ ҫул-йӗре палӑртрӗҫ. Ларӑва республикӑн премьер-министрӗ Иван Моторин ертсе пычӗ. Чӑваш Ен Правительстви 2015 ҫулхи пӗрремӗш кварталти пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене ҫирӗплетрӗ. Вӑл 19% ӳснӗ. Халӗ вӑл 8352 тенкӗпе танлашать. Пенсионерсен ҫичӗ пине яхӑн, ачасен 8500, ӗҫлекен ҫынсен тӑхӑр пине яхӑн. Субсиди тата патшалӑх пулӑшӑвӗсене шӑпах ҫак хисепе шута илсе уйӑрӗҫ. Ларура ӗҫ сыхлавӗпе условийӗсене лайӑхлатас пирки те калаҫрӗҫ. Ку енӗпе ятарлӑ программа 2014 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл хӑйӗн ӗҫне 2020 ҫулччен тӑсӗ. Ҫак программӑна ӗҫлеттерсе яма пӗлтӗр ҫур миллиард тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Ӗҫлени сая кайман. Планпа килӗшӳллӗн мӗнпур ӗҫе вӑхӑтра та тухӑҫлӑ тунӑ. Республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова производствӑра ӗҫленӗ хушӑра сывлӑха сиен кӳнӗ ҫынсен шучӗ чакнине каларӗ. Анчах та пӑтӑрмах сиксе тухнӑран вилекенсем те пур-мӗн. Вӗсем ытларах 50 ҫултан иртнӗ ҫынсем. Пурӗ Чӑваш Енри 800 ытла предприятипе организаци специалисчӗ ӗҫ сыхлавӗпе хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене, ӗҫ условийӗсене малалла лайӑхлатас тӗлӗшпе ятарлӑ вӗренӳ витӗр тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Чӑваш Республики йӗркеленӗренпе 95 ҫул ҫитрӗ. Ҫак савӑнӑҫа Чӑваш ҫӗршывӗ ытти регионран килнӗ сумлӑ хӑнасемпе пайлать. Хӗрлӗ тӳремре, хулари Кӳлемӗшре, Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче тӗп мероприятисем иртеҫҫӗ. Уява Канаш районӗнче те анлӑ паллӑ турӗҫ. Уява республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев, Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова тата чылай хӑна килнӗ. Куракансен йышӗнче те Канаш районӗнче пурӑнакансем ҫеҫ мар, пӗтӗм республика халӑхӗ. Хӑнасем Асхва ялӗ ҫумӗнчи анлӑ лаптӑкра вырнаҫнӑ Уй-хир кунӗ 2015 куравпа паллашрӗҫ. Унта ҫӗр ӗҫӗн специалисчӗсем Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнчен пуҫтарӑннӑ. Экспозицисене ял хуҫалӑхӗнче усӑ курмалли инновациллӗ ҫӗр ытла техника тӑратнӑ. Юлашки ҫулсенче хресчене пулӑшма патшалӑх вун-вун миллиард тенкӗ уйӑрать. Хӑнасем энергипе ресурс перекетлекен ҫӗнӗ технологисемпе паллашрӗҫ, ял хуҫалӑх техникин ҫӗнӗ тӗслӗхӗсене пахаларӗҫ. Ҫак техникӑна пӑхсассӑн, чӑнах та, иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан питӗ нумай ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Пӗрремӗш ҫӗнӗлӗх вӑл металлодетектор пурри. Металлодетектор пурри пире хирсенче кирлӗ мар тимӗр-тӑмӑр кӗрсе кайса питӗ комбайна сыхласа хӑварать. Иккӗмӗш ҫӗнӗлӗх вӑл комбайна тӗрлӗрен культурӑсене тӗрлӗрен касӑкпа вакласа хӑйсен технологине соблюдать туса выльӑх апачӗ хатӗрлеме парать. Виҫҫӗмӗш кабинӑсем кондиционерлӑ, механизаторсем питӗ кӑмӑллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Уявра йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫавапа ҫулакансен ҫаврӑнӑҫулӑхне тӗрӗслес енӗпе ӑмӑрту та йӗркеленӗ. Михаил Игнатьев хӑй те ҫава тытса курӑк ҫулчӗ. Михаил Игнатьев уявпа саламланӑ май Чӑваш Ен кал-кал аталанса пынине палӑртрӗ. Ҫак ӗҫре Канаш районӗн тӳпи те пысӑк. Патшалӑх пулӑшнипе ҫӗнӗ инвестици проекчӗсем хута каяҫҫӗ. Хресчен-фермер хуҫалӑхӗсем аталанаҫҫӗ. Паянхи мӑнаҫлӑ уявпа Республика кунӗ ячӗпе саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул, юрату сунатӑп! Канаш районӗнчи ял тӑрӑхӗсем йӗркеленӗ пултарулӑх лапамӗпе те паллашрӗҫ уява килнисем. Йывӑҫран ӑсталанӑ савӑт-сапа, чӑваш халӑхӗн тӗрлесе илемлетнӗ ҫи-пуҫӗ. Ламран лама куҫакан историе тарӑн сӑнласа пачӗҫ канашсем. кӑмӑллӑ, ачасем те савӑнӑҫлӑ. Урӑх мӗн каламалла, концерт пырать, кӗрешеҫҫӗ, питӗ лайӑх. Канаш районӗнче уяв иртнӗшӗн питӗ хытӑ кӑмӑллӑ, савӑнатпӑр. Республикӑн чи пысӑк пуянлӑхӗ вара тӑрӑшуллӑ та пултаруллӑ ҫынсем. Уявра Михаил Игнатьев ӗҫре уйрӑмах палӑрнисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Ял ҫийӗн кунӗпе хаваслӑ юрӑ-кӗвӗ янӑрарӗ. Ташӑ ӑстисем вара саккӑрла ҫаптарса уяв илемне таврана сарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Иккӗмӗш хут чӑвашсен культурӑпа экономика форумӗ иртрӗ. Пухӑва Раҫҫей Федерацийӗн 10 ытла субъектӗнче пурӑнакан чӑвашсем пуҫтарӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Чӑваш Енпе йӑхташӑмӑрсем йышлӑ пурӑнакан ытти регионсем хушшинче культурӑпа экономика ҫыхӑнӑвӗсене ҫирӗплетес енпе чылай ӗҫ-пуҫ туса ирттернине пӗлтерчӗ. Пӗтӗм ытти халӑхсемпе танлаштарсассӑн пирӗн чӑвашсем Раҫҫей Федерацийӗнче 1 миллион та 500 000 ҫынна яхӑн. Тӗрлӗ тӗслӗ хӑнасем килеҫҫӗ, эп калап, чӑвашсем Раҫҫей Федераци шайӗнче пиллӗкмӗш наци теп. Хӑш-пӗрисем тӗлӗнеҫҫӗ, сахалтарах вӑллаҫҫӗ, пире итлеҫҫӗ, ҫавӑнпа та пирӗн нимӗнле вӑтанмасӑр хамӑра хамӑр кӑтартма пуҫламалла. Чӑвашсем пулнӑ, пур, пулатпӑр тесе каласшӑн. Ҫавӑн пекех пухӑннисем кашни ҫыннӑн пурнӑҫ шайне ҫӗклесси, ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан чӑвашсене тачӑ ҫыхӑнса килӗштерсе ӗҫлесси тӗп вырӑнта пулнине асӑнчӗҫ. Паян Раҫҫей Федерацийӗн 30 ытла субъектӗнче 80 ытла, чикӗ леш енчи ултӑ ҫӗршывра 16 наципе культура пӗрлешӗвӗ шутланса тӑрать. Чӑвашсем ытларах Беларуҫ, Казахстан, Эстони, Латви, Литва, Молдави республикисенче тӗпленнӗ. Пелепей тӑрӑхӗнче питӗ нумай чӑваш сене ҫӗклемелли, чӑваш чӗлхине сыхласа хӑвармалли, чӑваш культурипе, чӑваш ҫыннисене пулӑшмалли мероприятисем питӗ нумай ирттеретпӗр. Эпир пуҫтарӑнатпӑр, хамӑр вырӑнта эпир пуҫтарӑнса хамӑр йӗркесене ирттеретпӗр. Ҫавӑнпа та эпир кунта килтӗмӗр хамӑр пирки каласа пама. А тата эпир ытти регионти чӑвашсем хӑйсем ҫинчен каласа панине, вӗсенчен ырӑ это опыт пуҫтарма пире вӗсем кирлӗ, мӗншӗн тесен эпир вӗсене курса вӗсем мӗнле ӗҫленине, мӗнле пурӑннине эпир те вӗсен шайне ҫитесшӗн. Ҫӳллӗрех пулма тӑрӑшатпӑр е вӗсем пире хӑваласшӑн пулӗҫ, мӗншӗн тесен эпир маларах пыма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак паянхи форум вӑл пире савӑнтарать пӗр енчен эпир чӑвашсем ҫавӑн пек пуҫтарӑнма пултаратпӑр тесе. Ку чӑн-чӑн чӑвашсем эпир пуҫтарӑнма пултаратпӑр. Тата тепре эпир хамӑр юлташсемпе пӗрле пухӑнатпӑр. Пухӑнса эпир чӑнах пӗрле тусассӑн ӗҫ вӑл пулать. Чӑваш Енӗн экономикине ҫирӗплетмелле, ӗҫлӗ ҫыхӑнусене йӗркелесе чӑваш халӑхне чӑмӑртаса пӗр-пӗрне пулӑшса ӗҫлемелле тесе пӗтӗмлетрӗҫ форумра. Мана паян питӗ килӗшет. Чӑваш наци конгресӗ каждый районта ӗҫле пуҫларӗ ҫамрӑксемпе. Пирӗн паян республика, аграрный республика пуян халӑхпа. Ҫакӑнта эпир ларатпӑр бизнесменсем, руководительсем. Пирӗн малашлӑх ҫамрӑксенче. Ҫавӑнпа паянхи кун ҫакӑнта калаҫас килет именно тепӗр направлени вӑл пирӗн пуласлӑх ҫамрӑксем пирки. Ҫамрӑксем, профессионалсем пулмасассӑн, ялта ӗҫлекен ҫын пулмасассӑн, ялти ҫуртсем пӗтсессӗн, пирӗн глубинка России вӑл ял. Ял пӗтсессӗн хула та пӗтет. Ҫак кунсенче Шупашкарта Ибис хӑна ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Вӑл тӗнчипе паллӑ Аккор отель сеть проекчӗ. Раҫҫейре ҫак сетӗн 20 ытла, тӗнчипе вара 1800 мӑнаҫлӑ хӑна ҫурчӗ. Аккор отель компани аталану енӗпе ӗҫлекен директор ҫумӗ Алекс Фея ҫак хӑна ҫуртне икӗ ҫулта та туса пӗтернине палӑртрӗ. Ун пек хӑвӑртлӑхпа ҫӗклени компани историнче пулман терӗ вӑл. Михаил Игнатьев инвесторсене тав тунӑ май пирӗн республикӑра бизнеса аталантарма мӗнпур условисем пуррине палӑртрӗ. Кунта 110 ытла хӑтлӑ кану пӳлӗмӗ, килекенсене апатланмалли вырӑн, ӗҫлӗ канашлусем ирттермелли лару залӗ пур. Хӑна ҫурчӗ Шупашкарӑн тӗп пайӗнче вырнаҫнӑ. Мероприятие хутшӑнакансем ҫакӑн пек ҫӳллӗ шайри хӑна ҫурчӗсем пирӗн патра уҫӑлни республика экономики аталанса пынипе ҫыхӑннине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов. Республика 23-мӗш хут халӑх пултарулӑхӗн пӗтӗм ҫӗршыври Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнакансене чӑн чӑвашла ӑшпиллӗн йышӑнчӗ. Шупашкара пуҫтарӑннӑ хаклӑ хӑна-вӗрле тӗп хуламӑрӑн сарлака урамӗсемпе юрласа-ташласа утрӗ, иртен-ҫӳрене хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ. Уява. Хутшӑнакансем Наци библиотекин лапамӗнчен пуҫласа Хӗрлӗ лапама ҫити утрӗҫ. Кам кӑна килмен кунта Раҫҫей анлӑшӗнчен ҫеҫ мар, чикӗ леш енчен те Карели, Калмӑк, Пушкӑрт, Мордва, Коми, Чӗмпӗр, Ҫӗпӗр тата ытти тӑрӑхсемсӗр пуҫне Беларуҫрен те килсе ҫитнӗ хӑнасем. Ҫулсерен иртекен утӑва пине яхӑн ҫын хутшӑнать. Кунта республикӑн тата унӑн тулашӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗсем юрлаҫҫӗ те ташлаҫҫӗ. Акӑ Мари Республикин ушкӑнӗ те юрлать те ташлать. Калмӑк Республикинчи Элиста хулинчен ташӑ ушкӑнӗ килнӗ. Вӗсем наци ташшисене кӑтартӗҫ. Ҫамрӑксене Шупашкарӑн урамӗсем кӳлмек кӑмӑла кайнӑ. Вӗсем пирӗн тӑрӑха пӗрремӗш хут килнӗ. Беларуҫри 2400 яхӑн чӑваш пурӑнать. Инҫет ҫула кӗскетсе килнӗ йӑхташӑмӑрсем Чӑваш Ене уявпа саламларӗҫ. Тӑван халӑх йӗркине унта та манмаҫҫӗ вӗсем. Эпир вӗренетпӗр унта чӑвашсен юррисем, ташшисем, чӑвашла калаҫма вӗренетпӗр тоже. Чӑваш чӗлхине манса каяс мар тетпӗр. И чӑваш, чӑвашсем пӗтӗм тӗнчере ан пӗтчӗр тетпӗр. Беларуҫинче пока пӗтмест чӑвашсем. Уту тӗп суту-илӳ центрӗ умне ҫитсен Шупашкарти Сувар ташӑ ансамблӗн пултарулӑхӗпе паллашрӗ. Вӗсем тӗрлӗ халӑх хусканӑвӗсене кӑтартрӗҫ. Уяв программине Шупашкар студенчӗсем те хастар хутшӑнчӗҫ. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивалӗн хӑнисене чысласа ҫамрӑксем республика тӳремӗнче 95 хисепе пуҫтарӑнса флешмоб ирттерчӗҫ. Ҫакӑ Чӑваш Республики автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 95 ҫул ҫитнине пӗлтерчӗ. Унтан пултарулӑх ушкӑнӗсем малалла утса сцена ҫине тӳрех тухса куракана савӑнтарма васкарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Лангина, Александр Петров. Республика кунӗнче йӑлана кӗнӗ регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав иртет. Михаил Игнатьев ӑна уҫнӑ май мероприяти бизнесшӑн ҫав тери пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Хутшӑнакансене кунта ҫӗнӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме сунчӗ. Паян Европа ҫӗршывӗсем пирӗн тӗлӗшпе санкцисем йышӑннине шута илсе хамӑрӑн вӑйпа пурӑнма хӑнӑхмалла, мӗнпур майсемпе усӑ курмалла, терӗ вӑл. Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗн тата коммерци техникумӗн студенчӗ Александр Ганиашвили Бразилире иртекен ӗҫ профессийӗсен тӗнче чемпионатне хутшӑнать. Михаил Игнатьев ҫамрӑка хастарлӑхшӑн тав турӗ, ал сехечӗ парнелерӗ. Кунтах Муркашри тата Пӑрачкаври пушар хуралне ятарлӑ техника пачӗҫ. Михаил Игнатьев тата республикӑна килнӗ хӑнасем курав экспозицийӗсемпе паллашрӗҫ. Кунта Раҫҫейри 17 субъектран икҫӗре яхӑн предприяти килнӗ. Унсӑр пуҫне республикӑри муниципалитетсем, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав, спорт учрежденийӗсем хӑйсен ӗҫӗпе паллаштараҫҫӗ. Курава ирттерекенсем кӑҫалхи тӗп пулӑмсене те шута илнӗ. Литература Константин Иванов ҫулталӑкне тата республика 95 ҫул тултарнине халалласа экспозицисем хатӗрленӗ. Килнӗ ҫил, йӗрсе ячӗ, сӗнершӗн хурлансан. Курав ҫӗртме уйӑхӗн 27-мӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Малалла регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем кураври хӑш-пӗр экспозици пирки тӗплӗнрех. Чипер юлӑр. Курав ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелемелли, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашмалли чи меллӗ лаптӑк. Клиентсен шутне ӳстерес тӗллевпе вӗсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Вӑл шутра финанс организацийӗсем те. Чӑвашкредитпромбанк акӑ бизнесменсене ҫӗнӗ акци сӗнет. «Пирӗнпе пӗрле аталанӑр» ятлӑ вӑл. Ӑна ятарласа банкӑн 25 ҫулхи юбилейӗ тӗлне хута янӑ. Ҫӗнӗлӗхпе хальччен Чувашкредитпромбанкра счет уҫман юридици сӑпачӗсем тата Предпринимательсем усӑ курма пултараҫҫӗ. Чувашкредитпромбанкӑн клиентсемпе ӗҫлекен управлени директорӗ Евгений Романов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак акци кризис тапхӑрӗнче бизнесменсене кӑштах укҫа перекетлеме май парать. Счета йӗркелесе пынӑшӑн 500 тенкӗ ҫеҫ тӳлемелле, ытти йӑлтах тӳлевсӗр. Вӑл шутра алӑ пуснин тӗслӗхӗсене тата пичете ҫирӗплетни, банк ӑшӗнчи тӳлевсем, карттӑ счетне йӗркелесе пыни. Пирӗнпе пӗрле аталанӑр акци ҫулталӑк вӗҫӗчченех ӗҫлет. Чувашкредитпромбанкӑн кирек хӑш офисне кайма юрать. Бизнесменсем пӑр керменӗнчи куравра та хушма информаци илме пултараҫҫӗ. Кунта курав вӗҫленичченех опытлӑ специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех 309 390 тата 309 819 телефонсемпе шӑнкӑравлама юрать. Унсӑр пуҫне республикӑра пурӑнакансем куравра 10 000 тенкӗ таран выляса илме пултараҫҫӗ. Кунта вырнаҫнӑ терминал урлӑ икӗ организаци пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелле ҫеҫ. Июнӗн 26-мӗшӗнче 15 сехетре лотерея иртет. Республика кунне халалланӑ «Регионсем чикӗсӗр ҫыхӑну» 22-мӗш курава килекенсене Ростелеком компани хӑйӗн ҫӗнӗлӗхӗсемпе туллин паллаштарчӗ. Ростелеком пӗрлешӳ ҫыхӑнупа тивӗҫтересенпе пӗртен-пӗр универсаллӑ компани шутланать. «Регионсем чикӗсӗр ҫыхӑну» куравра техника пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме те Ростелеком компание шанса панӑ. Кунта хутшӑнакансем асӑннӑ пӗрлешӳн информаци технологийӗсемпе туллин усӑ курма пултараҫҫӗ. Килекенсем Wi-Fi ҫӑмӑллӑхне те ҫӳллӗ шайра хакларӗҫ. Ростелеком ӗҫченӗсем пухӑннисене ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтерчӗҫ. Интерактивлӑ телевидени хӑйӗн клиенчӗсене 200 ытла каналпа тивӗҫтерет. Халӗ кашниех килӗштернӗ программӑна суйласа илме май пур. Енчен те юратнӑ кӑларӑмсене вӑхӑтра пӑхса ӗлкӗреймесен вӗсене ҫыртарса илсе е кӑмӑла кайнӑ передачӑна чарса ун патне меллӗ вӑхӑтра таврӑнма пулать. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе кӑсӑкланакансем караоке юрласа вырӑс тата ют ҫӗршыв юррисене шӑрантарма пултараҫҫӗ. Интернетпа, телефонпа, интерактивлӑ телевиденипе Ростелеком пӗрлешӳ тивӗҫтерекен ҫӑмӑллӑхсемпе Чӑваш Енре чылай ҫын усӑ курать. Паянхи кун тӗлне оптика пайрӑмлӑ ҫыхӑну Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисене 98 процент хуплать. Ҫулталӑк вӗҫне ку кӑтарту 100 процентпа танлашмалла. 2016-мӗш, 2017-мӗш ҫулсем тӗлне универсаллӑ ҫыхӑну пулӑшӑвӗсемпе республикӑри чылай ялсенче пурӑнакансен усӑ курма май килӗ, пӗлтерчӗ Чӑваш Енри Ростелеком филиалӗн коммерци директорӗ Евгений Карасев. Ростелеком компани пуҫарнӑ ытти ҫӑмӑллӑхсемпе регионсем чикӗсӗр ҫыхӑну куравра ҫӗртме уйӑхӗн 27-мӗшӗччен е компани офисӗсенче паллашма пулать. Удача компани ушкӑнӗсемшӗн ҫурт ҫӗклесси йывӑр ӗҫ мар. Вӗсем Солнечный тата Загорская микрорайонсене хӑпартаҫҫӗ. Компани «Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем» куравра хӑйӗн проектне кӑтартать. Ҫӗнӗ микрорайонсем Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче ҫӗкленеҫҫӗ. Кунта пурӑнма питӗ аван. Вӑрманпа юхан шыв, таса сывлӑшпа шӑплӑх хуҫаланать. Удача компанин суту-илӳ специалисчӗ Алина Корнилова пӗлтернӗ тӑрӑх, Солнечный микрорайонта шкулпа ача сачӗ, спорт лаптӑкӗпе лавккасем, кафесем пулӗҫ. Вӑтам хаксене илсен кунта тӑваткал метр йӳнӗрех, эконом-класлӑ хваттер шутланать. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне килӗшекеннине суйлама пултарать. Уйрӑм пысӑк ҫурт туянма ӗмӗтленекенсем валли Удача компанин ушкӑнӗсем тепӗр кӑсӑклӑ проект хатӗрленӗ. Загорское поселокра кашни ҫемье валли уйрӑм ҫуртсем пулӗҫ. Вӗсем Алькеш салинчен 3 ҫухрӑмра вырнаҫӗҫ. Кунти ҫӗр лаптӑкӗсенче ҫемье хӑйӗн йӑвине ҫавӑрма пултарать. Кашниех хӑй тӗллӗн те тума пултарать, тӳрех хатӗр ҫурта та кӗме пулать. Кӳлӗпе вӑрман ҫывӑхра, ҫавӑн пекех ҫул-йӗрпе электричество та пур. Кӑҫалах кунта газ пӑрӑхӗсене ҫитерӗҫ. Ҫак микрорайон пирки 41 00 00 телефонпа шӑнкӑравласа тата компани сайтӗнче вуласа пӗлме пултаратӑр е кураври экспозицие ҫитсе курма васкӑр. Ядринмолоко завод кӑларакан продукцие Чӑваш Енре пурте юратаҫҫӗ. Туянакансем тавар пахалӑхне кураҫҫӗ, хуплашкисем илӗртӳллӗ пулнипе те кӑмӑл ҫаврӑнать теҫҫӗ. Хамӑр тӑрӑхра хатӗрлесе кӑларнӑ ӗҫмелли шӗвексене юр-вара вӗсем кӑмӑлласах илеҫҫӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче Ядринмолоко стенчӗ патӗнчен халӑх татӑлма пӗлмерӗ. Ҫу илеп те, этот, творог илеп тутлӑ сӑмаха, натуральный вкус. Ядринмолоко ҫӗнӗ таварсем илсе килнӗ. Ачасем, аслӑраххисем панулми, ананас, персик, маракуйя шывне ӗҫме пултарчӗҫ. Ҫавӑн пекех тӑпӑрчран хатӗрленӗ пылак ҫимӗҫсене астивме май пурччӗ. Ядринмолоко продукцийӗпе Чулхула облаҫӗнче Тутарстанра пурӑнакансем те паллашма ӗлкӗрнӗ. Шупашкара килтӗм ятарласа Акатуй курма. Пӗлтӗм, илтрӗм выставка ҫинчен и килтӗм выставка курма. Кунта иртсе пынӑ чухне Ядринмолоко сутнине куртӑм. Эпӗ Хусана яланах килсессӗн вӗсен сутакан вырӑнӗ пур. Чеховский рынокра яланах пырса, хакӗ те пысӑк мар, питӗ тутлӑ. Эпӗ яланах Ядринмолокон кефирне, хӑймине, ҫуне яланах туянатӑп. Мана питӗ килӗшет. Ядринмолоко сӗт-ҫӑва тата ытти юр-вара ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курса кӑларать. Тавара Шупашкарти тата Чӑваш Республикинчи ытти лавккара тупма пулать. Юлашки вӑхӑтра федераци сечӗсем те ӑна хӑйсем патӗнче вырнаҫтарма ыйтаҫҫӗ. Нумаях пулмасть Ядринмолоко ритейлерсен аудитне иртнӗ. Вӗсене унта лайӑх хакланӑ. Муркашри чӑх-чӗп фабрики Чӑваш Енре лайӑх аталанса пыракан предприятисенчен пӗри. Юлашки 3 ҫулта хӑйне майлӑ рекорд лартма та ӗлкӗрнӗ вӑл. Пӗлтӗр калӑпӑр, птицефабрика чӑххисем 78 миллион ҫӑмарта туса кӑларнӑ. Пӗр кунра 213 500 ҫӑмарта. Ҫавнашкал ҫитӗнӗве, паллах, предприятире вӑй хуракансен ӗҫченлӗхне пула ҫеҫ тума пулать. Унта ҫамрӑк специалистсем аслисемпе килӗштерсе, пӗр-пӗринчен ӑсталӑха туптаса ӗҫлеҫҫӗ. Муркаш ҫӑмартисене республикӑра пурӑнакансем ҫӑмӑллӑнах пасарта, вӗсен фирмин лавккисенче туянма пултараҫҫӗ. Ятарлӑ киосксем те пур. Раҫҫейри пысӑк сетьсен лавккисем те хаваспах Муркашри чӑх-чӗп фабрикипе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӑмарта вӑл мӗнле камӑлла ӗлӗк-ӗлӗкренех ҫемьена тӑрантнӑ. Атте-анне, асатте, кукаҫей, кукамисем пире ҫитермешкӗн тӑрӑшнӑ. Унта кальци, фосфорсем, шӑмшакка тӗреклетсе тытакан ҫирӗп мӗнле каламалла, витаминсем, япаласем пире пурӑнма пулӑшать. Ҫӑмарта форми хӑй вара шутланнӑ ӗлӗкренех. Вӑл сам ҫемья пысӑк кругра, ну, ҫавракӑшри ашшӗпе амӑшӗ мӗнле кукаҫи, кукамайсем, асатте-асаннесем мӗнле ҫемьене ертсе пыни ҫинчен ӑнлантарнӑ ӗлӗкренех. Пире ҫӑмарта пулӑшать, тӑрантать и хампа пӗрле яланах илмелле, ҫӳремелле, ҫимелле. Экономика санкцисене пула предприяти ӗҫ-хӗлне улшӑнусем кӗртнине те палӑртмалла. Чӑх-чӗп валли хатӗрлекен апат хутӑшӗсем хакланнӑ. Ҫавӑнпа та Раҫҫейри регионсемпе ҫӗнӗ килӗшӳсем ҫирӗплетнӗ. Ҫӑмарта хакне ҫав шайрах хӑварнӑ. Нумаях пулмасть Муркашри чӑх-чӗп фабрикине республикӑри «Агро-ҫӗр» клуба кӗртнӗ. Предприятин тухӑҫлӑ ӗҫне палӑртса тӗрлӗ конкурсра ылтӑн медальпе чыслаҫҫӗ.